Hi, tua hi Moreh, the second day at Moreh, in a ka um uvin, khatvei sun kimu khom a kihi jeh in, insunga neh khomna nei ding tin ka bol uvin, chua hi, masapen in khatvei nan vetsah uving kating, hiche hi me honna ding, chu khu bu honna ding hin, hiche enkam ahin, chu alu hiche ka unu ahin, atahpen nu ahin, ama, ahivang ahoi pen nalai in akangin. Kei vang hi ipi ti Moreh kahung lhun a kadup tan ahi. Hilanga hi nungah gol ho ho. Chi api, katepi ahi. He nu, hi ga dro ga. Hi, ti da. Hiche le, phai lang kalhun phat le YouTube a kakoi te kimu de chen. Chi katepi ahin, kanu ahin. Chi hi katunu, kamin lou nu, Monkim, Thingmonkim ahin. Tuni ama ding von vea kachiu le anu Lin toh, api Lin toh, ka unu toh kachiu le avan hoi mantam khat chan na kijoh pon, ama vang si kei vang phat ti dam ke pon. Chi katunu Lamsi ahi, ama vang ima kachopi jou tapoi, chu ikon, budget atah e. Chulai hi chanu Julie aneo pen pa chanu ahi e. Tahi tui le tui lou. Ke chi ka darling ahi, ka darling. Hi te o nang mo. My darling. Uisa duchat kei a. Tan ha pa na ka unu nehsa le oi na pom jou talou. Tavang apha tan ahi. Cha hi. Ka naonu, Jova kasei, Monkim, kamin lou nu, ana, anu ahin, ama hi tu chanu, ka inneipu, ka darling, anao, numei lah a neo pen hi ama hi. Tu cha hi achu cha hung a, chuni vong noi a cha tui ta a um ahi e. Tua hi ama hi. Tua hi ka naopa. Tua tu chanu cha um nu loipa, ka tu chapau. Ama hin sa eibolpiu hi e. Che hi in. Sa, tua hi sa hi bongsa e, vohsa hung hung pen la ni che ka tupau e. Ama phalna le hatna jal a hi me tui tah ka neh ding chan kipa thu isei uvin. Aban le hilanga hi koi ipi a bou hem jong hephalou. Phone na lungmong chetna bou hi cho hi. Amaho hi upa ho ngan hi kit u o. Iti upa ni uva, upa Solam ho ti se hi ve ma. Ka tepu min lou cheng se hin, itin kilungkhat tah in. Phone ana ve uvin. Chi ka chapa Gugun, alen pan pa. Ka inneipu chunga pa. Chapa. Ka tepu min lou pa. Ama hi aneo pen pa chapa. Ama hi amilai pa cha. Ama hi lalit pen pa. Ama hi le. Ama hi le amilai pa cha. Pi mo nang ha. Ama hi arasi de ama hi. Anu ka chapa hi ama hi. Aneo la. Ka naosen bol le kigol hen sa ma la. Yo pha la. Mo, pha nang ka lhon pha la YouTube a kan koi de na vet de cha. La, hung la mun tong la. In lhun pha le na nao John ka vetsah de ve. Amani hi ling khat tabang hi chi hu na hi e. Ka chapa sanga kum khat na ta hun. That's all for now, but we'll see in the news few hour. Ai pi jong le. Tua hi, hilang in an kam ka so min, chini bong no jong kihom tan. Neh thei jong hin nalai. Neh thei jong hin nalai. Alen alen te. Ngai hi ka, iva pau se ka neh ta ke. Tuni insung mi neh khom ahi. Tua hi, amani pa cha, ama hi. Chi ka boss pu, ka darling pu hin, chi ka te pu, ka pa. Hi, hello, hi, be ga tia. Chi hi in jawa ki malo aneo pen nu, aneo pen pa. Ama darling pa chu chi hi he, ka ji pa, nao pa, neo pen pa. An ti di ta. Ama ho nu cha pa cha ho he after 4, 5 years, after 5 years na. Kum 5 jawa Moreh a kimuto he chulai a he. Lim jong kan kap ta ve. Next thing le ti phat na kimu ding ka ta pa. Langa bu kihon chu amilin tu hi anep kane tauvin, tunin chate ho chi gugun. Alin, gugun ahin. Chi hi Gunlin, Gunlin. Khailun. Khailun. Chule, Upa Pu, Maolang Upa Pu. Maolang Upa Pu, amilai pa. Ama le, keiho insunga dinga nunga. Nunga la dinga ale te ama kithana kin ka dei te wala ka dei ka ka sen di ne ma ya. Mo bu thila ya, mo bu thila. Ama kithana na go tha bola la thil kan hoi ka sen di ne. Ama kithana. Mo bu thila. Ama hi ke ya tua tu lu la ka dei dei ta ya ka tha su ke. Mahi, aneo pen pa, alen pen, Tracy, Julie, mahi, to nao ye phana pha he. Heni haneo, heni haneo, kani, mahi, ama sese ni chang khana ke nei kati ba, ami ane thei ram ne thei lou ram, tui tan neo. Lang ho betong o. Lang hin jeo heni. Ka YouTube ma ka koi de he memorial he. Na gol kum pet tang kha ve ve ka kap lo de. Ma, atin sora ma. Atin sora. Acha. Ka gang lo jo ke no mo ka sa tin ke jo. Ko de te ko da. Ni ke je thei, atin atin. Kipa me, tu chapa chunga ale le ling kipa piu se ve. Pathen in phatthei na boh hen, chapa hoi ta pha nei beng kiti la la poi kiti tin ha kiti chana. Ejong langa introduction ka nei pe na ya lo. Ama hi ka naopa, ka inneipu, ka darling pa noi ahi. Kilou chim hone. Langa hi, ka u nu jong football pe lai ta hi. Na le ta. Eta na, upa pu in bu ne lou pe la ma he. Na ma ne lou. Ka chapa, David, ma ne lou. Naojon kivetsah le thanop te dan ni. Jenny le John kavetsah de, athanop hon de dan, naho la that de. Hane bo. Nane khom hon ham nangni. Buko hum hilou. Ale, ai, he nu le he pa to ne khom. Ka nu le ka pa hin tuni hi kilungto tah in bu kong khat a ne khom hon in khat ve hin kap doh nge. Tunia bu neo hin na. Na, na. Ka kap ta chu ya wa chu bu ne ba lan. Hanen na to, hanen na to. Bu hanen lou lou chu tha ha lou chu. After dinner, now having a quality time, sitting, waiting for the evening prayer. Tutua insunga dinga. Tutua insunga dinga anao pen he, ka ha nao he ma he. Anao pen. Anao pen. Ma he mi phanu. Julie. Ice cream chu ne chai ta. Mani jol cha to khom ne. Ya ni sei la. Sei pu ka to kha ve na ya. Ai, ha, amoi, amoi kho to wa. Form ma amoi te moi jol cha hi de. John, apu, ka chapa John Jaminlal, amin pupa, ka pa, apu ahi in, ama hi, to hin Jaminsei, Jamgogun, Jaminlal, Jaminlal vang um poi tu pet ne. Nung gol han ting ule. Nung gol han ting le na va nun de. Okay, over. Patong ham hi le. Okay, over. Okay, over. A kilom te, nu neo jong. A ban le khat an pam, numei khat hin pam ding in. Ngai no. Ka sia ka. Zuri, zura. Ahi ma chu upa pu khat, upa pu khat ama he. Hula jang a, sei pu. Tai video ai te ki post ngai te. Normal ta nam ta vi. Hilai kikah a um di pa hi, hilai kikah a tou di pa hi. Amani kikah a. David le Seipu kikah a tou di hi, kei chapa hi di, ama hung jou pon. Exam nei pon. Exam. Exam nei pon. Hung thei pon. Vava le, Thangthang jong hi, hung han in ka ti, ken jong ka kou ahi. Ipi pi jong le, in cheng hi.